Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan, always number one, DCJB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas sa oras mga tugang alas 12:02. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na do mga tugang Lunes po ngunyan, petsa 6 sa bulan kan Enero 2025. Ini ang Bareta alas 12 asin kami ang sidong magiging mga tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Daingiba. Headlines ito ang darakulang mga bareta sa lado lokal. Hearing manungod sa pagkawara kan 28 anyos na albayanong si Fairer gigibuon at siya nalauna ni hapon sa Legazpi City sigong kay Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon. Pagsangat ng kaso asin pagtangkas ng lisensya sa mga kaibaan sa barko posibleng gibuhon in kaso mapatunayan na nagpabayaan mga ini. Mga dugo na nakasaray sa Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory, kulang ngunyan na lean months. Pagsuporta kan publiko sa mga mobile blood donation activities, hinagad. Sobra sa 100,000 na kantidad nin gamit tinabag sa opisina kan Girl Scouts of the Philippines, Legazpi. Insidente nin hit and run sa Barangay Taysan, Legazpi City. Pigi-imbestigaran pa kan Legazpi City Police Station. Sa Radyo Nasyonal, pagpapaluwas nin pondo sa rarom kan 2025 national budget masihigpitan pa kang gobyerno. LTO mapautob nin agresibong kampanya sa paggamit nin seatbelt ngunya na taon. DILG nagtaon ng deadline na Enero 10 sa mga LGU na magsumitir kan sa indang final reports manungod sa POGO operation sa indang nasasakupan. 984 na individual binawian ng lisensya kan Land Transportation Office dahil sa pagbalgar sa batas trapiko. Sa ibang nasyon, bullying sa mga eskwelahan hinagad ni Pope Francis na labanan. Baretang Sports, Team Cone, nahadit sa kamugtakan ni Kai Soto dahil sa injury na sinapar kaini. Yan ang headlines kung sa detalles ng mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Nakatalaan na magkondukta ng hearing dyan alauna nin hapon, Enero 5, o kaya Enero 6, 2025 sa Legazpi City, ang mga representante halis sa Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration, Parola Agency, asin iba pang ahensya na concern para magtaon in update sa pamilya ni Bubiles. Manungod sa estado kan investigasyon kanawawarang seafarer na si Ralph Anthony Bubiles. Sigun ini kay Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon matapos an magrani sa iya ang pamilya kan seafarer para magagadin tabang dahil sa sarong bulan ng nawawara ang 28 anyos na tripulante mantang lunad kang barkong Panama Flag Vessel Prestige 6. Sa paghuron kan DCGB News kay Bungalon, sinabi kay nina in kaso wara anin malinaw na kasimbagan asin update ang agency ni Bubiles sa sitwasyon kan investigasyon magkakaigo siya ng privilege speech sa Lunes Enero 13 sa Kongreso kung saan ilalatag niya ang nailing niyang major lapses sa pagtaon ng report dahilan ta sa laog nin maabot sa 6 na oras wara nin ginibong lakdang ang kapitan kan barko asin ang kaibana na 23 na crew na mga Pilipino asin sarong Koreano para mahanap si Bubiles. Sinabi ni Bungalon na makalis ng privilege speech, i-refer na kan Committee on Rules sa magkakanigong komitiba ang concern para sa magkakanigong aksyon asin hararom na investigasyon. Enot naman ay napudan ni Bungalon si OWA Administrator Arnel Ignacio para ipaabot ang sitwasyon asin maghaganin tabang. Pigiling man kan kongresista ang posibilidad na magsangatin administrative
administrative case asin unrevocation kan lisensya kan kumpanya na embelto asin mga katrabaho in kaso may mahiling asin mapatunayan na lapses sa pagkawara kan albayanong tripulante. Magigirumduman na mga alas 10 ng aga kan Disyembre 5, 2024 kan ultimong mahiling si Bubiles kan sarong ordinary seaman na pabalik sa iyang kabina alagad alas 5 na ni hapon kan ini pig-report na nawawala asin base sa statement of fact na nakuha kang pamilya kan persona binuksan ang kabin kay ni bukas ang bintana kay ni kung kaya ang pagtubod naglukso ini sa barko. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Kulang ang mga dugo na nakasaray sa Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory. Ini ang pinag-anunsyo ni Nicole Anbejo, ang Donor Recruitment Officer, dahil naman sa lean months o kulang ang mga donors na nagdudunar nin dugo. Dahilan kaini nangapodan si Bejo sa publiko na interesado asin kwalipikado na suportaran ang sa indang aktibidad para makatabang sa mga pasyenteng nangangaipos sa mga probinsya kan Albay, Sorsogon, Catanduanes asin Masbate. Hinagad ni Bejo sa mga lokal na gobyerno, kaibahan ang mga ahensya kan gobyerno, private company, mga eskwelahan, organisasyon asin simbahan na mag-organisar nin mobile blood donation. Sa schedule kan BSL, SNRL, sa Enero 8, 2025, magkakaigwanin pagkolekta nin dugo sa Sorsogon Provincial Hospital sa Sorsogon City, Enero 9 sa Barangay Mercedes Pilar, asin Enero 10 sa Barangay Balud del Norte sa Gubat, asin Tiwi Doctor Hospital sa Tiwi, Albay. Iba pa niya itong mga baretang lokal. Sobra sa 100,000 na kantidad ni mga kagamitan ang tinabag kanday pa namin bida na suspetsado halis sa opisina kan Girl Scouts of the Philippines, Legazpi. Sigong kay GSP Legazpi Council Executive Rose Banyes, nadiskubre kan sa iyang staff kan paglaog ka sa bagong aga na persahan na binuksan ang main door kan opisina sa barangay Gugon, Legazpi City asin nakawaga sa mga gamit asin nakabukas pati ang mga cabinet. Kaibanan sa mga nakuakan maabas ang duwang unit nin laptop, computer, sound system, TV asin laminating machine. Katakod kay ni nangapudan si Banyes sa publiko na tulos na ipaabot sa mga kapulisan asin otoridad hingga sa may magtangro na ipabakal ang nasabing gamit halis sa sindang opisina. Pigpapakusog pangunyan kan pigsususog pangunyan kan Legazpi City Police Station kung anong klase nin four-wheeled vehicle asin si Isay ang driver na imbuelto sa hit and run incident kasubanggi sa Purok 6, Malangka, Barangay Taysan, Legazpi City. Sigun ini kay Police Executive Master Sergeant Carlos Spanya, ang Chief Invest kan Hepatura kung saan nagkukondukta sinda nin follow-up investigation sa nasabing insidente. Sa inisyal na investigasyon kan mga nagresponding otoridad, poko mas o menos alas 7 nin banggi, Enero 5 kan pauuli na ang biktimang babae na may edad 33 anyos kan bigla na sanang nahagip kan bihikulo dahilan para magsapar siya nin injury. Tulos man na naidara ang biktima sa Regional Hospital and Medical Center para sa magkakanigong asistensya medikal. Nasa moderate asin heavy ang kategorya na pigwalat na danyos kang bagyong Pipito sa probinsya kang Catanduanes sa sektor kan Abaca. Ina naging assessment ni Philippine Fiber Industry Development Authority Bicol Regional Director Mary Ann Molina kung saan siyang pigpaliwanag na igwaning klase nin damage, ang totally damage kung saan irrecoverable na ang mga pananom, matang ang temporary damage kay ni kung sa imposibleng sa laog nin 18 sagod 24 bulan makaka-recover na ang Abaca. Sinabi ni Molina na nasa 5,513 hektarya nin tanuman nin Abaca ang nagsapar nin moderate damage asin sobra man sa 22,000 na hektarya ang heavily damaged. Makalis na nasabing bagyo, nagdistribute ang Pilfida Bicol nin mga stripping equipment para sa mga abacaleros para sa mga natatadang Abaca na pwede panindang hagoton. Mantang nagsumitir naman sinda nin proposal para sa pagtaon ng 10,000 pesos na asistensya kasalida kan sa indang pagrilinig sa indang tanuman nin Abaca asin pagtanom nin alternatibong produkto
produkto mantang naghalat na makarecover ang mga pananom. Nangapudan si Molina sa mga abakaleros sa riyon na day mawaran ng paglaom dahilan taluay-luway man na naglalangkaw ang demand kanabaka sa nasyon. Ipagpapadagos kan Land Transportation Office o LTO Bicol ang sa indang operasyon bilang parte kan Oplan Biyaheng Ayos Pasko 2024 para masiguro ang kaligtasan kan gabo sa tinampo, lalo na ang mga mabalik sa trabaho asin pagbalik man kan mga estudyante sa mga eskwelahan. Sigon sa LTO Bicol, magkakasiblag ang roadside inspection ang sa indang pigigibo para masiguro na nagsusunod ang mga motorista sa Republic Act 4136 asin iba pang batas trapiko. Apwera kaini, may mga pig-inspection man ang mga pampublikong bihikulo na nasa terminal para madeterminaran ang kondisyon kaini asin mga dokumento kan mga driver. Tinawan doon kan LTO Bicol ang importansya kan pagsunod sa road safety asin pagiging responsableng road user para sa kaligtasan kan gabos. Sa dagdag pang baretang lokal, 150 mga child laborers sa Bao, Camarines Sur ang natawan ng tabang sa paagi kan Project Angel 3 kasabay kan selebrasyon kan 32nd National Children's Month. Sigong kay Department of Labor and Employment o Dole Bicol, Regional Director Imelda Gatinaw, ang mga aki ang natawanin food packages, school supplies, hygiene kits, asin iba pang mga pangangaipo. Katuyuan kay ni na ipagirumdum sa dapat na matawan din oportunidad ang mga aki na makapag-adal asin magtalubo para sa sendang futuro. Sa padagos na implementasyon kan Project Angel 3 sa giraray na pinakusog kan Dole, asin mga katuwang kay ni ang mga promesa na protektahan ang mga diretsyon kan mga aki asin tabangan na mapalibri halis sa child labor. Ang Project Angel 3 sarong importanteng parte kan Child Labor Prevention and Elimination Program kan Dole na nagtataon ng manlain-lain na social services para sa mga aking obrero ang sa indang pamilya, arog ang pagkaon, bado, tabang sa pag-eskwela asin mga school supplies. Opisyal nang inilansar kan Disyembre 2024 kan National Household Targeting Office asin kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program kan Department of Social Welfare and Development ang irehistro ang F1KD sa 4Ps. Sigun sa DSWD Bicol, sa paagi kaini nagkondukta nin field test ang mga personahes kan ahensya sa munisipyo kan Tinambak, Camarines Sur, asin sa Aroroy, asin Milagros sa Masbate. Obheto kaini na engganyaron ang mga 4Ps household beneficiaries na bados asin may aki na may edad 2 anyos pa ibaba na mag-update kan sa indang mga impormasyon gamit ang irehistro online web portal na irehistro-4ps.dswd.gov.ph. Ipinaliwanag kan ahensya na parte ini kan preparasyon para sa implementasyon kan first 1,000 days o F1KD Conditional Cash Grants. Ang irehistro ang F1KD sa 4Ps ang sarong digital self-service platform na dinisenyo para mas mapakaskas ang pag-update para sa mga bados na ina asin sa indang mga aki gamit sa naan cellphone asin internet. Mga tugang primerong parte po yan kasi yung Bareta alas 12, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa iba pa, makalis lamang po kayo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, mas higpitan pa kang gobyerno ang pagluwas kan pondo sa irarom kan 2025 national budget. Inan siniguro ni Budget Undersecretary Goddess Hope Libiran. Kasabay kan pagsasabing iluluwas na kang gobyerno ang mga dugang na alokasyon asin mga bagong budgetary items na kaibanan sa 2025 national budget kapag nakasunod ang mga magkakanigong ahensya sa mga kinakaipuhan na dokumento. Sigong kay Yusek Libiran, ang prosesong ini pigapod na for issuance of the Special Allotment Release Order o FISARO na sarong autorisasyon o authorization document para sa alokasyon asin paggamit kan pampublikong pondo para sa maniba-ibang proyekto asin programa kang gobyerno. Dagdag pa kan DBM official ang direktibang ini nakapalaman sa Section 6 kan veto message ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na nagtataunin doon na maingat na pamamahala kan pondo asin pagsunod sa mga prioridad kang gobyerno. Tinawanin doon ni Yusek Libiran na anuman na pagbabago sa mga appropriations budget dapat nakasunod sa mga prioridad kan presidente. Pupunan ngunya na taon kan Land Transportation Office o LTO ang sarong agresibong kampanya para sa paggamit nin seatbelt bilang parte kan road safety measures. Sinabi ni LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II na pigsugo na niya ang gabos na regional directors asin district office heads na i-maximize ang paggamit nin social media asin iba pang mass communication platform para inganyaron ang mas dakol na motorista sa mandatoryong paggamit nin seatbelt. Ini partiman kan Stop Road Crash Program na agresibong ipapautob ngunya na taon. Sa irarom kan kampanyang
isulong ang paggamit nin seatbelts, makoordinar ang LTO sa mga local government units o LGUs, asin sa mga organisasyong pangkomunidad para sa kampanya. Iinggan niya ron man ang transport group, eskwelahan, asin iba pang stakeholder para sa impormasyon asin komunikasyon sa importansya kan paggamit nin seatbelt sa mga driver asin pasahero. Makonduktaman ang LTO nin regular na pag-uugid sa tibay asin pagiging epektibo kan kampanya sa paggamit nin seatbelt. Nagtaon in deadline in sa Enero 10 si Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Remulla sa mga local government unit o LGU na nagsumitir kan sa indang final reports sa paglapag kan mga Philippine offshore gaming operations sa sendang nasasakupan. Ina naging laman kan ipinaluwas na Memorandum Circular 2025-001 sa gabos na gobernador, alkalde, punong barangay asin mga DILG regional directors. Dagdag pa kay na dapat sigurohon na dai na marirenew pa ang gabos na mga business permits asin lisensya ka mga pogo asin gabos na mga internet gaming licenses. Hinagad man kay ni ang mga LGU na isumbong sa kapulisan kung igwapang padagos na nag-operate na pogo matapos ang implementasyon ng Executive Order 74 o ang dagos ng pagbawal kan pogo sa nasyon. Magiramduman na inanunsyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang ikatulong State of the Nation Address sa SONA kan Hulyo ang dagos ng pagbabawal kan pogo sa nasyon. Binawi kan Land Transportation Office o LTO ang nasa 984 na lisensya kan mga motorista dahil sa man iba-ibang pagsuhay sa batas trapiko kan taong 2024. Sigun kay LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II, ang mga binawing lisensya nag-agi sa tamang proseso asin due process. Nasa 735 na driver's license ang binawi kan LTO sa mga motoristang nagsuhay sa Republic Act 10586 o ang Anti-Drunk and Drugged Driving Act. Mantang 130 man sa mga binawian ng lisensya ang nagsuhay sa Republic Act 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code. Ana sa 94 na kaso dahil sa pagsuhay sa Republic Act 10930 o ang pag-extend kan validity kan driver's license kung saan ang ibang motorista nadakupan nin double license, pamemeke nin dokumento asin pandadaya sa eksaminasyon. Mantang 24 man ang motorist na nag-viral sa social media asin iba pang reklamo iyo ang binawian man nin lisensya kan ahensya. Hinagad man ni LTO Chief Attorney Mendoza na maging diit o zero an administrative case kan mga motorist sa taon na ini dahil gusto kan sa indang ahensya na maging responsable asin disiplinado ang mga ini sa tinampo. Mientras tanto, nagtala na National Human Settlements Board o NSSB nin 2 hasta 3% maximum na pag-aumento sa arkila kan residential units na may renta na day masobra nin 10,000 pesos na masababa sa 4% cap kan nakaaging taon. Nakapalaman ini sa NSB Resolution number 2024-01 kung saan magiging epektibo ini po Enero 1, 2025 sa Disyembre 31, 2025 asin pirmado ni na Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Rizalino Acosar asin Undersecretary Henry Yap. Ang rental cap pinautob para dai madipisila ng mga tenants na nasa lower income brackets asin iba pang benepisyo sa langkaw na pag-itaas kan arkila asin dapat nasusog sa Rent Control Act of 2009. Ang rental cap iyon para sa mga tenant na nag-okupa nin dai masobra sa 10,000 pesos kada bulan kan 2024 asin padagos na nag-okupar o nag-renew kan sendang kontrata ngunya na 2025 asin dai kay banan digdian mga nag-arkila nin sobra 10,000 pa itaas. Kung nabakante ang unit ngunya na 2025, pwedeng itaas ang arkila sa bagong tenant maski sobra sa pigtalaan na limit dahil bako na ining sakop kan resolusyon. Para man sa mga boarding house, dormitory, for rent na kwarto, asin bed spaces, sarong rent adjustment sana ang pigtutugutan sa laog kan presenting taon maski na day maabot ang increase limit. Ang mga day masunod sa resolusyon, partikular sa mga magpaparkila, iyon pwedeng magmultanin poon sa 25,000 pesos, sagod 50,000 pesos o pagkakulong nin pon sarong bulan sagod 6 na bulan o parehong multa asin pagkakapreso.
An rigido na ipinautob ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa National Security Council o NSC. Patunay ka nagdadakulang batak sa relasyon kan mga Marcos asin Duterte sigon kay dating Bayan Muna Representative Nery Colmenares. Sinabi ni Colmenares na ang siring na lakdang nagpapahiling kan tunay na pandok kan Philippine politics sarong sintikan nin mga dinastiya para sa puder mantang an mga namamanwa ang Pilipino nagsasakit sa pagtios. Nagiitaas na an gabos na presyo kan gabos poon kuryente, gasolina, tubig pati SSS. Tapos ibababa pa ang budget para sa mga serbisyong pang sosyudad pero daing pakiaram digdi ang mga Marcos asin Duterte. Nagpatanid si Colmenares na an reorganisasyon na ipinautob sa NSC magdaranin dakulang problema sa administrasyon. Sinigundahan man ni Colmenares ang sinabi ni Bayan President Renato Reyes na maski na si Isay ang magtukaw sa NSC, nagagamit ini para proteheran ang interes ka nagkapira asin bako ang interes ka namamanwa ang Pilipino. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, nagpatanid si Pope Francis na ang pambubuli sa mga eskwelahan, naghanda sa mga estudyante para sa gyera imbis na katrangkinuhan. Sinabi niya ini sa sarong pagtaram sa mga Catholic educators na nagtiripon sa Vatican ka nagaging aldaw. Sa pagtaram niya sa maabot sa 2,000 na Italian teacher, educator at si mga magurang tinawan doon kan Santo Papa ang sa iyang mensahe laban sa pambubuli. Hinagad niya sa audience na mangako na lalabanan ang bullying sa mga eskwelahan maging ang mga arong. Inumaman niya ang mga esparsos ka mga eskwelahan para isulong ang katuninongan. Sinabi kan Santo Papa na kung sa eskwelahan nagkakaigwan ng iriwal ang lambang saro o naimbuelto sa bullying ang preparasyon kan aki para sa gyera asin bakong para sa katuninongan. Baretang Sports, nahaadit nin marhay si Gilas Pilipinas head coach Tim Cone sa sinapar na leg injury kan sa indang sentro na si Kai Soto. Nakuha ni Soto ang nasabing injury mantang nagkakawat sa 2024 to 2025 season kan Japan Basketball League. Mahihiling na sa pagpuon pa sa nakankawat, bigla na sanang natumba si Soto asin pugol ang tuhod mantang namimiripit sa kulog. Dahil sa wara nin kasiguruhan, kung dagos na makakabuelta sa pagkawat si Soto, bukas pa man giraray an option kaini sa nagkapirang players. Nagkapira sa mga pigpipilian niya. Iyo sina Japet Aguilar asin Mason Amos, kung saan mapapalaban ang Gilas sa 2025 FIBA Asia Cup qualifiers sa masunod na bulan. Ang duwa iyo ang kaibahan sa listahan kan Gilas poon kan kaputan ni Cone, ang national basketball team. Ngunyan, amay pa sana naghahanda na si Cone sa pwedeng mangyari kay Soto. Sa satuyang bareta sa Siyensiyas ng Teknolohiya, Sweet Click Etso, anapod sa imbensyon kan Estados Unidos sa sarong pilot anti-exposure dry suit na aprobado ka mga eksperto para gamiton sa helicopter operation sa Manila na parte kan kadagatan. Sa bagay kan magian asin breathable tri-laminate Gore-Tex Nomex fabric, salbadong maugpa ang mga piloto kan helicopter at hindi pa pang sakayan na pang-aire sa mga katubigan. Nakakapagtao ini ng proteksyon sa anuman na parte kan lawas kung sinsay man na nakasulog kayo ni. Waterproof, may mga emergency kit, locator para madaling madetect ang lokasyon, neoprene hood para sa proteksyon sa payo, asin iba pa. Sa ngunya, limitado pa ang produksyon kayo ni asin pigtatawan prioridad na gamiton ini kan mga soldados kan Estados Unidos. Sarong bagong Guinness World Record ang nasungkit kan speed eater na si Leah Shotkever matapos niyang maubos ang 49 grams nin kulay green na cotton candy sa laog nin 70 segundo. Ipinaliwanag ni Shotkever na kaya kulay green ang kinaon niya na cotton candy ang dahil may tema ining The Grinch para sa Kapaskuhan. Para sa iyang world record attempt, kaipuhan makakaon si Shotkever nin 45 grams na madali naman niyang nalampasan. Apara digdi pugol man ni Shotkever ang mga record para sa pagkaon nin 19 na chicken nuggets sa laog nin 10 minuto, asin 10 jelly donuts sa laog nin 3 minutos na nagpapahiling kan kaskas sa pagkaon.
Enero 6, kanton 1812 o 1812, kanamundag sa balintawak si Melchor Aquino de Ramos o Mas Midbid bilang si Tandang Sora. Magiramduman na sa ibong kan sa iyang edad, binuksan ni Tandang Sora ang sa iyang harong para sa mga katipuneros na itinaya ang sendang buhay para sa revolusyon. Si Tandang Sora, 84 anyos, kan sekretong pagtiripon ka mga katipuneros sa pangenot ni Andres Bonifacio ang ginibo sa iyang harong. Itinago niya ang mga katipuneros, tinawan ni pagkaon, bado asin istaran. Nagtabang man siya sa pagbulong sa mga lugadan na revolusyonaryo, alagad siya dinakop kan mga gwardya sibil sa baryo Pasong Putik sa Novaliches asin ikinulong sa Bilid Prison sa Manila. Si Tandang Sora dinara kan mga Espanyol o Kastila sa Guam sa loob ng 7 taon bago nagbalik sa Pilipinas kam Pebrero 26, 1903. Sa edad ng 91 anyos, si Tandang Sora nagadaan kan taon 1919 sa edad na 107 anyos. Mga tugang yan na po ang kabilugan sa tuyang alas 12 mga bareta. Tinipan sa kinalap sa DCGB News Base sa nakalis na 6 oras. Sa pangarang gusto yung nakaibanan sa pagsurat kan bareta, Angel Mustaza. Daman sa newsroom si Mary Joy Jaresco. Lado technical, Kuya Juna Pulis. Yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Hello kay Joel Barameda. Asin kay Chak Maming dyan po sa Barangay 13 sa Bakakay Albay. Tiring man sa mga tabantabay niya to sa San Pedro sa Baranda Family. Kay classmate kay Noel Bismonde. Sa mga nagkantabay po sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live App, si naman kay Sir King Rinaldo at si Jeff Santos. Kami po ang mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Iskaramusa, masunod na. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon.